Dus Sursilvans per l'emprema ga els Stadis Uni. Per Tarzisi Hendry e Simon Derungs ina gronda aventura. Els sez han scret entirs cudischs sur dallas aventuras dels schinumnai americaners. Io vedo che l'America vegna mai a dir, io sono mai staus in fanatico dell'America. E tuttina ei Simon uss cheu. La historia dals Romontschs ch'ein emigrai avon varga tschien onns ell'America ha carmalau sur mar els dus perscrutaders. Tier nus en famiglia eri da buca puschia ch'ins udeva meinsvart eir puspei co americaners. A quei plaid americaners era per me totalmein jester, quei stueva esser zatgei non special. A pigieva la mumma e il bab era, boah, che resti quels han ein, quels han ein tutte chautschas cun quadrels, da colur, ed io veva bia viu quels, e quei fascinava me, quei sto esser tot special al glieud. Cun glieud manegia Tarzisi americans cun ragischs romontschas. Els dus sursilvans da siatonta e siatontatreis onns fan uss in agen maletg dalla tiara. Cun grondas spetgas semettan els sin via viers vest alla tscherca da lur perdavons. Da Chicago direcziun Minnesota arrivan i suenter sis uras viadi. So sessen das Stillwater. Stillwater. Wow! Finalmein sun jeu Stillwater. Oza al bi foss oz nus vessen causa tuttenina sin ina da quellas chesas in in num romontsch. Al marcau a Minnesota era per biars migrants sursilvans gl'emprem liug nua ch'i secasavan. Vedi co Wolf. Wolf Company, vezzas? As da Trun. Els vevan ina braueria co. Ed ein co il frar da miu basat luvrau. Che quel che non si vegl. Ti sto sia grad ora. E sun vai per ca co no allora. Eh. Ha. Fetg viada, dico dentro. Uffa Sin ina spassegiada tras Stillwater anflan els dus perscrutaders ina fatschenta cul num Wolf. Hallo. Tarzisi damonda directamein sche la seigi ina derivonta da Trun. L'emploiada di na e telefonescha alla chefa. Yes. Tgei casualitad! La patruna ha peda e vul s'entupar cun els dus. Ein in'ura. Ja. German. My German heritage. Vedi cheu, hey, Simonet. Furnitur und carpet. Quels vevan teppis. Furnitur da, da teppis. Teppis. Nus vain legiu in pleras chesas noms da sursilvans. Nus avain cha tier quels sursilvans on ina roschada romontsch luvrau e fadigiau il paun da me e perquai es quai per me es quai ina fetg impressiunonta situaziun al mument da vesair quai martgau e sco dir quai martgau era enconuschents tier nus sc'in auter martgau alla Svizra. In auter liug nua che biars sursilvans han luvrau eran las anteriuras regias da lenn, las schinumnadas sawmills. Quei ch'ei uss antic, quei è antiquitad, come ne giu che venden. Nus mein gnir deine mirar. Simona Tarzisi speran d'anflar en cheu in ni l'auter fastidi romontsch. Con sempel quei è fatg co, ha? Das sind buschi vegls. Aber tu poi nicht schon massa roba che sa digi. Also quei è surcrediau, aber quei schon bien. Ina stiziun d'antica sto esser surcredieda. Do you have anything products from Switzerland now? For early from 100 years ago or from 20 years ago? Oh, you mean from the, when it was a wood mill? What, yeah. No. No. The building is original. The original building. Yes. 1859. 1859. 59. Lu sai 100% da nossa glieud che han luvrau cheu uscheia. Ja. Ha? Ja. 1851. Die cols biers baghegiau l'existenza dall'America. Ils pli biers. E schon curios che ti miras enturn das al sentiment quai aunc quels da Tujetsch, Sedrun, Rueras è viu uscheia. Che han stuiu rinforzar, che vezzas ti naturalmein bein, aber So nus encurim vinavon fastizs. Ja fai una fotografia. So è fatto. Lura ei vargada paia anavos tiels da Trun. My name is Simon. Simon. Dirungs. Nice to meet you. Very nice to meet you too. Are you from the Romansh part of Switzerland? Von Romansh. Romansh, yes. Oh, In Switzerland. wonderful. You do not know how thrilled I am to meet you all. And my name is Tarzisi Henry. Wonderful. Tarzisi Henry. Tarzisi. Well, I am thrilled. I can't tell you, this has been a dream come true. I wanted to connect with people from Joseph Wolf's homeland, so. Your grand-grandfather was the Joseph Wolf? No. I am the great-granddaughter of Ah, Joseph the great-granddaughter. Great-granddaughter, Okay. yep. And Mary Simonette. She was also from, I think she was from Decentes. Yes, also. And they came, they, you know, they all immigrated kind of together. Il basat dalla basata da Pet ein arrivai a Stillwater els onns 1850. Oh. Joseph and Mary, these are all children. 14. Well, they aren't all here. This is my grandfather. Ah, yes. The youngest. Yes, it's a beautiful Yeah. picture or the photography. Duront la prohibiziun ha il basat da Pet stuiu serrar la bieraria. Oz ei ella puspei vid baghegiar si la firma e producescha gervosa cul num Wolf Beer. Welcome for you. A schön bier cun ragischs da Trun ella miez l'America, chi vess detg quei? Viva Pet. Viva. Viva? Tarzisi. Ah, Pet, ha? Viva Pet Simon. Ah, ist gut. Ha. Oz vegn puspei mio Capiras ti bein ella? Oh, ella Marion. Ja. Al proxim liug dalla ruta ei a St. Paul, ina mes'ura naven da Stillwater. El contuorn habiteschan differentas famiglias ch'ein oriundamein dalla Surselva. Cun quellas han Simona Terzisi dapi onns contact. Quei viadi ei la caschun da finalmein far ina viseta. Oz el di da Simon, els ein envidai en a gentar tier sia parentella che senumna cheu Dirang. Eh, qua forse. Vedi? Hello. Thank you. Thank you. Hello, hi. Hello. Joyce. Joyce, yeah. Simon Derungs from Okay. Surcasti. Okay. Nice Are to meet you. You related then, or are you just My great great grandfather and your great great father were brothers. Oh. Yes. Yes. Oi è schon nicht spezial. Antipati chi ch'ins sa enzatgi il nom. Tuttina eisi emozional co ch'ins entaupa ina persuna che porta ell'America il medem nom sco jeu, ni sco ch'jeu portel, allura aunc ins sa, quel vegn da quei vitg, a quel vegn da quella casa. Nus essan ella miez l'America, a quei è schon tgei ch'ins sto sentir a ver chi è ver. Aschia tratg forse questa insiemi. This is pulled pork. These are the seasonings for it. What is this? Pulled pork. Pulled pork. Pulled pork. They cook it, you barbecue it, and you. smoke it. This Is it pork? Pork, It's yes. pork. Pork, pork. Pork. Okay. Yes. I think it's very good. It is We good. try it, we try it. All right. Well, you might as well start. So. Quei ei in tec sco brassau e tagliau si. Vezza o bein. Sper la tschavera vegni cunzun brattau informaziuns e regurdientschas. Simon survegn material per gl'archiv cultural Lumnezia ed els americans siu cudisch sur dalla historia da lur famiglia ord la Svizra. Wo ist ideal? Wo ist ideal? O qua l'umbriva, sas lu ein il sulegl. Sulegl. No, no, we're good. You just, oh, Can I I'm saw sorry. here? I'm sorry. I'm sorry. So all together. So say cheese and look to me. Not to each other. Ja, dat è una gronda bregia, mintga per nus. A me mira ne buca nus mira dalla fom ni dalla seit. Also quei ch'ins senta era se el plaschei ch'els han, ne? Ei vegnan encunter, ei terlischan, ei e ch'ins pren comiau, sen els engraziaivels che nus essan stai là. Quei è bi e quei dat il sentiment eben ch'els sesiantan effectiv tuttina aunc en in cert senn sco Svizzers, oravontut cun regisch svizras, ne, romontschas. Okay, thank you. Al proxim invit han Tarzisi e Simon survegniu dals vegnents suenter dad Anna Maria Mucli da Gonda, emigrada avon radund 150 onns da Sedrun a Minnesota. Richard da Gonda e Barbara Sommer han pinau ordinaturs pleins per mussar ad els dus hosps. From the paper. That, and then this book is mostly pictures. Jacob de Who is, Gonda. John Anthony, who died in Switzerland before she came over. Yeah. Okay. This is their family. She married a Simonette, who had been from the Wolf family in In Stillwater. Yes. Ah, recept. I even wrote one. Yeah. Yes. Yeah, my Ach so. favorite. Ach so. It's Verstehe. You ever Malone, have yes. these? You ever eat these? Yes. Yeah. Capun, Capuns, yes. Capuns is Never had those. Boiled fresh very spinach. famous. Java, de pre, Java, fava de Fava de press. press, yes. This is my recipe. Ah, maluns. Ah. Maluns. Maluns. Maluns, yeah. No. As I remember my mother making it. Fava de press. That, that must be an that must be an American recipe. This must be American. Beer burger. Beer burgers. That sounds like an American. Yes. It's yours. Thank you very much. Thank you. Thank you. You're welcome. Tenor miu manegiar less jeu schar vegnir translatar quei el romontsch ni en tudestg. Allura empruar empruar ora da cuschinar quei tenor quei recept e mirar sche il recept en Svizra ni en tiara romontscha è sesviluppaus a moda tut autra, gusta tut auter che quels co uschia. Ed ins vess gia dir carteivels ein quels co pli, forsa pli romontschs e tradiziunals ch'ils nos. You can play Trochus, this. I played Trochus with my dad. Ah, yeah. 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 He loved to play Trochus. I don't remember it anymore, but Oh yeah. Well, Buschli. And I remember the name. I don't. Is there four different suits or? Las troccas, ina dallas grondas surpresas. Quellas cartas eran ella valigia dalla parentella da Richard. Da Sedrun ell'America a quei avon 150 onns. Yeah, that one. Quei è una coppa. Ah, quei è una Quel coppa. Quel che è il diavolo. Ecco il diavolo, yeah. Il diavolo. The devil. Devil. Yeah. Quelle coppas, ja. Do you play it? You play Trochus? Yes. You play for money? Yes. But Do you ever lose? You ever lose? Oh, so half half. Oh. Bye, thank you. Ja, also Autos sind auch. Ah, okay. Bye bye. Thank you very much. Yes. Bye bye. So, also das Flott soleil, ha? Ja. cosa è tailas valien quins vegn se? No, ma si bu. Sin viseta tier la parentella dils Hendrys. Hello. Hello. I'm Mary Lou. I'm Tarzisi. Hi, Nice to meet you. Tarsisi. You also. Come on in. Yeah, thank you. And Hello, you're my name is Simon? Simon Derungs. Yeah, nice to meet you. Also, Yeah. Mary Lou. Hello. Come on in. Come on in. You want to take your jackets off and hang them up? I'm very pleasured to hear, see, know, Oh. and see Mary Lou, huh? Oh, I am so excited. We have contact with I'm email. so excited. Yeah. Yes, huh? Mary Lou Monn ei la sotbeadia da Placi Hendry, in fra del tat de Tarzisi. This I have to show you. This is from the Swiss Society. Oh, yes. Ah. And the I don't know what they're called. Some disability people make this in your country. This. Mary Lou ha preparau ina massa per las visetas e bombardescha els quasi cun tut quei. You can keep that. Is a Henry. Ah, Tony. Tony. Anthony or Tony. You need Romansh words in the family? No. Oh, just the bin di, bin on. Bien di. Di bin on. Bien di, bien on. Domini. Yeah. Bien di, bien on, da bien on. The kids went from house to house and see, singing. They became one franc or 2 francs or so. Yes. This is a traditional in our region. And you do this on New Year's? Yes. Yes. Yes, Yes. that's when we do Yeah. it. And you still do that. Oh, Russ, you have to record him saying that because I have to know how to say that other part. Oh, okay. Can you just say that? Ah, okay. Bien di, bien on, ed ai bien maun, ina biala fiasta ed in bien niev onn. Thank you. E lu ha Mary Lou aunc ina detga surpresa per Tarzisi. This line. That's sinister. Okay. Stop there. And stop there. Here. Park. Here Yeah, or park. Park right here. Left, Park right here. sinister. Okay. Right here. This is very important for me. Questo per me enzatgei enorm special da anflar als Stati Uniti, al stadi Minnesota, ina via nom Hendry, sco quai che nus scrivin aint Tujetsch. E questo ha per me naturalmein ina, ina, in, in sclarimaint o quai cartaiva dau in fatg. Io saveva da quai, aber mia speronza era daventada in tec ple ple pintga, insomma, s'entupar e ne vesai quella via. Al barbecue la sera ei l'entira famiglia serimnada. Tgi che ha giu peda ei vegniu ed han empruau da dar ina paterlada culs hosps dalla Svizra. Tarzisi, nice to meet you. Yeah, nice to meet you, Tarsisi. See, I was the oldest grandchild. Yeah, and she can speak Romansh or And yes, Yes. she spoke Romansh. Yes. Spoke Romansh, yes. Yeah. Javel Gron and Javel Pin. Diavel grond, diavel pign. Ah, diavel grond, diavel pign. Diavel Pign is this, and Diavel Gron is a big, Yeah. a big diavel, a big typhoon. Is a devil? A devil, yes. Devil. That's what my grandmother always said, and I Yeah. just wanted to make sure. Aunc in davos burger dalla parentella americana avon che il viadi continueschi. Seniester. Co? Na, cosa ne via? In'ura naven da St. Paul il proxim liug che Simona Tarzisi volan visitar, il santeri de St. Henry. Ah, komm, kleine Schaumbieres. Mir che zum Mutter, Vater. John Huonder, John Battista Huonder. Das ist jetzt so ein Schlosser. Ha? Schöner Schlosser, in ja. Bernadetta. Ja, so ein typisch Romansch, Bernadetta Schlosser. Wieland. Cheu enqueran ina fossa che ha surtut per Tarzisi ina gronda muntada. Tambornino. Ciò okay. Puspè Huonder, Bär. Schlossers einigermaßen. Simonet. John F. Muckley. Cos'el? Il John Fidel Muckley. Quel è morto anno 16. Anno 16. Nascius 39, quel exact quel. giu aschi bia brevs dad el, ed ün conosce sia veta da profund, sas? Quai che mia finamira pinmara era mo publicar sias brevs. Ed ho da sias brevs hai daventau in cudisch da brevs. Grazie John. Nus essan gnü giu cheu ün tec culla idea, mo quai nus vegiain quai forsa, forsa in pign procent che nus anflein. Ad el ha anflau quai, ad eu sperel ch'el sappi che cur era ver sarà giu ils egls a, a sesemgnar, a, a, a guder quei gi dad oz anavos. Grazie. Nies davos viadi va direcziun vest, melli kilometers naven da Chicago. Suenter quatter uras arrivan Simona Tarzisi tier lur davosa staziun, el sid da Dakota. O co vezzu ina baselgia tut persula, quai savess forsa esser quai. Là. Sto da dai sto sui seniester co. Che schon in toc, na? Ah, bo. Questo essere la prossima. Stop, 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 stop. Poi schon co. Na. Ha? Ben qua fu schon stau co, signor Pun. Ja no, manda vi che lo sto neri. Quai mi città è schi curios co, sco ti has giu eir. Lake Badus, mira co, super. Wow. Cheu sesanfla la colonia romontscha Badus, fundada 1877. Bia tuatschins e lumnezians ein secasai cheu ed han fatg il pur. Questa sarà guarda da quintar. La baselgia da Sontg'Anna ch'ei vegnida baghegiada 1884, ina dallas sulettas perdetgas ch'ei aunc intacta. Derungs hey. Ah, wie Leo. Leo Velma. In che cas savess esser o dalla famiglia Quels da è John. 1920. Giusotta, sì, eh. Quel tut Derungs co. Quai cheu ei il Plasch Giusep Derungs. Yeah. Quei in fradi Conrad Antoni che arrivs si Sedrun ed ius cun sia entira famiglia. Yeah. A da tschella vart il Gion Antoni, siu frar, quel era da 53 ed el da 63. Ad il Gion Antoni ha vendiu sia part casa a Surchistei e gnius 92 ell'America culs antenats dalla Choisi. Ok. Els han crediu a sias uras schon liu tgei che regorda ei vi da lur patria. E cun quei han siu numnà quei Lake Padus, eisi a sias uras stau per ei in impurtonta segn che stat adina damaneivel da neu il num Badus. A cun quei han ei forsa era vuliu tschentar in tierm che els vegnien suenter patratg che forsa mintgaton vi da quei num Badus. Forsa eisi bein enqualin che va naven da cheu en Svizra, va en las regiuns danunder ch'ei vegnan ad enqueran quei cuolm. Alla riva dal lag Badus tilan els dus perscrutaders bilanza da lur aventura. È stau in grondius viedi. Per me mavi sotto il motto mia aventura, mia gronda aventura. Forse la davosa aventura che vegn insomma da far. Io prend cun me non dei bia fastizs, non dei bia cuntentientscha. Io crei che sappi cuora raquintar ina massa caussas positivas e cun cun quai es la chaussa absolutamaing gartegieda per me. Alla finamira da nus era da, da anflar tgei, a saver metter ensemen suenter tgei, alla finala e porscher tgei ad autra glieud en Svizra che che ha vess interess da saver in tec dapli sur da quella emigraziun e tot. E sper la lavur, tgei ha il viadi che Simon leva mai far, schiglioc purtau ad el? Personalmein per mei, io sun gnüus in mia veta in hom forse in tec pli segir. Nus vein empriu in tec inglès quest'jamna. A sch'ins ha quels onns a sa aunc per emprender ton, a gnir sissu ton, a gnir pli segirs, sche ei quei segir in avantatg. Satisfats ed ein loschs da lur aventura americana semettan els dus perscrutaders puspei sin via viers casa. Tgunsch pusseivel ch'els tuornan puspei in di.